Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini BJP yakarwi Tipra Motha pandarok bai chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Hambai jotono no. Tini Maharani VC, Maharani VC ni Maichang kami o tini kaisa lamsokmani panda. O panda o 13 family ni 37 voter chini Tipra Motha thansa ni bana o borok phai rom phaikha. Chwng borok no Tipra Motha ni wngwi tei thansa ni mari ni wngwi chwng borok no lamsogo, belai belai hambai. Norok no jotono Tipra Motha phaimani bagwi borok ni mono je thanai o borok no BJP o phaikha khai lama khlai rinai, kalbal khlai rinai, onek kisu amo hai khe protishuti rwui borokno BJP rok phemloka. Hingkhe tabuk election pore borok saimankha je o BJP rok borokno banimani, aboni bagwi BJP ni party no borok hamjakliya, BJP party no yakarwi chini tini Tipra Motha ni borok bana phai rom phaikha. Aboni bagwi chwng borokno belai khe lamsogo. Borokni khuktwi chwng kok sai mano bo saimankha je BJP hai party khai borok kuno manthai sokthai manani nuhuya. Aboni bagwi tini paithago chini ha bubagrani yakrom phaikha borok. Aboni bagwi chwng borokno haino hai teisa lamsogo. Saimano je ang kaisa mono kok kwchana muchungo, BJP ba CPM ba jesa party, party to jani jani hamjakmani chwng khlaino mano. Hai phano bo party khlaikhe chini dophani bagwi kaham wngnai, chini dophani bagwi khorang kwrak khai tisai manai, o party no no tini borok yapri rikha. Chwng nugo BJP hai party, CPIM hai party o kwbangma chini kotor kotor Tiprasa leader rok tong tongo. Hai phano chini dophani bagwi kok kwrak thaisa phano sarakya. Kintu chwng Tipra Motha bodol, chwng sob somoi no dophani bagwi, jatini bagwi kok sai tongo. Je chini jati mwthang jaya sak, chini dopha mwthang jaya sak, chwng sawi no tongnai, chwng khorang tisawi no tongnai. Aboni bagwi tini je phainai rokno ang belai khe lamsogo, bongno sajak pho je BJP party world ni joto ni sai kotor party, India ni number one party. Tini ang nongni media ni bisingtwi sanani muchungo, BJP hai party world ni joto ni sai largest party wngwi mano, India ni number one party wngwi mano. Ang sana muchungo Tipra hai rajyo o BJP ya, CPM bo ya, Tipra Motha joto ni sai kotor party, Tipra Motha Tipra rajyo o hai si. Aboni bagwi Tipra Motha karwi Tipra rajyo o kuno kotor party kwrwi. Aboni proman chwng thanai ADC election o 28 seat ni bisingo 24 narwgwi chwng phunugwi rikha je mo Tipra rajyo ni joto ni sai kotor party sabo, mo Tipra rajyo ni joto ni sai kotor party hinkhe Tipra Motha party, chini bubagrani party. Hambai.